Amanginang kita sudena parpumulansia dohot parpumugina naumi asa masuk kita tu wehata di bagasan parpikianon taparadema rohata jumuro marhite-hite namarete hita sian hede nomor 754 ayat sada dohot ayat 2. Tuhan nami jala di bata nami puji upasanga kami maho na mangalero partikian nauli di hami di opason asarap kami Tuhan memuji ho uhut manangimon suara saya sordangi ma rohan nami suri asa buinggang kami waktu si kami lumubi kuhapur siai kami hangap na badiai marhite-hite Yesus Kristus Tuhan kami, say jaloma tangiang kami. Amin. Amanginang kita perpumulan sia dohot ina naumi tabuka ma bibelta sian buku sada Tesalonik 5 ayat 10 sahat rodi ayat 10. Rap mahita paimiti Toktong mahamu marlas ni roha, unang macadi hamu martania, madok mauliate mahamu siala salhutna, ay ido di pangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Jesus, ima sahatna. Amangina turpukon naing mangarahon, naing manugihok kita, marnida songodia do pangalahon ni akan aposea di pangido ditugihon hita marhite-hite turpukon tulu hal na naik taida ima marlas ni roha martania marmauliati bersukacita berdoa dan bersyukur tulu hal na pinaadar pinabuat di kau idautai songon hataridaan sebagai wujud nabue patar darida di aka naposea di aka namar posni roha di dibata jadi martania marlasni roha marmauliate gobarani halak nau majakom halmau siap dibata maceta kasdo marlasni roha hita tahamolete sude basa-basa ni dibata alanyaha alanunga di pamulu hita rakuhot Kristus dilehot di hita halau dada alani papainata alai ala asini rohani di mata marhite-hite
hapusial. Ai siat asini rohano pada malua hamu dalam hapusial jala dada binahen muna silehon-lehon ini matan. Hidup Apostol Paulus di Efesus 2 ayat 1. Jadi Allah ni haluau, Allah nau majalu keselamatan kita song halak na korsea matsay naik matar di tonga-tonga ni luta ahado nani dorni hatani di batang di bagasan Yesus Kristus mengadapotan haluau marhite-hite asini rohani asa papainata songon halak na jino ni di batang naing darida di luta tapangasahon holan ala asi ni rohani di batang dalam hapusial si lehon-lehon ni di batang do kita amangina anggiat ma di tengah-tengah ni perdalanan ni waluta songon halak na korsea kata kuncinya songon halak na korsea nau majalo halwa nau di basa-basa di batang asini rohani di bana di tengah-tengah ni waluta asa patar saudot ahana tahapusiai ahana tetiup di bagasan hapusial ta saudot titarida di ngurusi dan pari sia dia wibidota parlas di roha dipanggil ditutup parlas di roha mahamutok tong di nasib bagus martania unang mencari martania jalan hidup muse marroha mau lihat tema di sana salinari amangina hapusiai naik sekurdoti di perdalanan ni muluta sigadupan di tengah-tengah di perdalanan ni muluta segala sesuatu diperhadapkan untuk kita pilih mananga apa dipatulit tu kita dilihon di batang di kita kebebasan songon akahala naon pinalua ni di batang ada kebebasan dan robot kita manangna dan hatuba ah di doktuanna diului daw sudina hita songon anak mata yang bebas dan merdeka. Jadi di perdalanan ni mulut tahu bebas dari kita memilih mana ngape di tonga-tonga ni mulut di sarana mulut adong aka nama baju rohaka bebas kita memilih naik gabe nata kita maafkan kita salpuhon pangalahon na mengurangi manang nasipad di bagasan rohaka bebas kita memilih so anak mata Allah memberikan kebebasan kepada kita untuk memilih melakukan pengampunan, memaafkan atau menyimpan sesuatu di dalam hati kita. Bebas memilih mengampuni atau tidak. Hadir kata pangal Tuhan, asal Tuhan, alanya ala taimot asing rohan di mata. Alai mulut tasip-tasip perdujuk di rohata di domata tentu sehali ada sesuatu yang belum tuntas manang nama keluya hama kita di sini. Amangina salinari guru rohatan mapai najat manang mapai nature melakukan yang baik atau melakukan yang tidak baik mabain tihas ni domata manang mangapi ni domata Yesus takas binoto salah holan undading-dani dong si Papua. Sebagai orang bebas, sebagai orang merdeka, kita bebas memilih. Persoalannya, apakah setiap pilihan kita itu selalu merujuk kepada ahanat hapusiai? Naik saudut ahanat hapusiai dohot papainata sigan. Di paandar si Paulus sawana kakas tabigi di 70 tahun ngulu nau majalu asini rohani di mata naso marnamoto kasih karunia Allah diberikan kepada kita kasih karunia demi kasih karunia asini rohani di mata dan marnamoto tu kita asa markubu kita mabahin natama nahobar tulungan ni rohani di mata
di tanah on selama kita masih hidup tentu sehali amang ahilala beki tak ada bidui dan melosai hamau dan melosai hasusaan dan melosai akan persoalan saya dong akan hamau naik tak ada masa perselisihan masa akan perbedaan-perbedaan pendapat jala mulu di angka pengalaman nah terus menerus menghadapi persoalan tentu sehari pun mengurui kota lau berpenindangio mengurui kota lau mengkubasi Tuhan alani do didokon si Paulus ditutau marlas ni roha maham toktong maham marlas ni roha unang hamaulo mabain mangabati hita laho mangulau naninggan unang hamaulo manang hasusaan mangarajai ditonga-tonga di Huriyat Tesalonik udah gak kehamau udah gak ke persoalan dibutuhkan orang-orang yang mau mengaju mengatusi akka hamaulon ditonga-tonga ni perhurian amanginang hamaulongan ni Tuhan Yesus Kristus hasusaan persoalan hamaulon na taadupi opoy dojuk-juk dipakai si pangagui lau mabuat manang manigay akan nauli nasihat Tuhani na dilehong kita jalami maksakap ni si pangago say na yung mga rapas to nauli na dinggan las ni roha na nilehon ni Tuhani diboto si pangago ilo hata ni Tuhani nga disuat to kita hata ni Tuhani mabalas rohata alay di muluing ibadah dodalan asa angkia buay meret niyan haka ni Tuhan ni siya kita marhite-hite na batubo ang kapersoalan na batubo ang kamabayan hasusaan idok haka ni Tuhan ni marlas ni orang-orang ketika kita menghadapi berbagai macam persoalan marlas ni roha jalalas ni roha dilihon di mata di kita silihon-lihon na arga nasiyan di mata las ni roha dan natau sahahon las ni rohai silihon-lihon na siya banuagid jang kita asa buhay kita margogo mangadupi akka ragam hamaulo ito nga tunga ni pardalanan ni marlas ni roha mahamotong idongkon hata ni di bata unang jut ni roha na masa na taarupi gabi mga turhita alay ikon hita na di bagasan Tuhan ni hata ni Tuhan na di bagasan kita Jesus Kristus na di bagasan kita imagugot ta mangatur mengendalikan apapun hal-hal sulit yang ingin merampas sukacita dari dalam diri kita marlas di orang di bagasan Tuhan na mangikut didokon si Paulus marlas ni roha asa buhay toktogi tarida di tunga-tunga ni kita hataridaan ni haporsyauta di dok ibana martangia hidup kita menjadi doa ngulutau gabitangia amangina nasa polso jud ni roha nasa hasusaan na taadupi nasa pagkilan natongok tabulus luhut nai buhay mapay sega buwan may tubagasan di bawah marhiti-hiti na tentu Tuhan Yesus diajari kita bertanya jala disosokon ditonahon kita asa tok-tok kita martania jumpa hagugutan di Tuhan jo mahal jumpa hagugutan asa upaluah asa dipuji roa martania pasahaton tu debata sudena nasa holso nasa nama baik kita mabiar nasa nama baik kita masusa tapasahat tu debata marhiti-hiti tanya jala di nama tanya unak kolak kita nama sahaton si pasahaton Prabu Tuhani dan naik kita kolak kita
asa marhati-hiti natatangiho katana di tubuh-tubuh hita lahu mahulaho na obartulo menirohana tarumubi molumasa aka martania dede holan na pasahatong daftar aka pangiduat tatu di mata alai martania naik tangi munota ahadulo menirohani di mata si patu paota dia kena masa di tonga-tongani belutta katanya unatan tapa usor-usor gomos natio marhite-hite natatangi unatana mian di bagasar kata bargogo mahita mangadupi ahana masa naikon tak adupi ranin naruhata tangi hulu di Tuhan itu tangi akai nasa tangi akta di tangi Tuhan kolano adiga dalusna solo dia dalusna Tuhan yang punya kuasa dak kita na mengadu Tuhani diganuk akka tangiang natapasahan tu Tuhan gariada lain dolota unang loko ni hampa Tuhan nasa umalu do Tuhani tumadda do Tuhani ahanariko dihita siang kita gari dirita sendiri tumadda ado Tuhani di dirita siang kita tu dirita budak tak pikir budak tak usaha saya teripu cocok saya teripu dengan kita tapi Allah mapain susah tumadda ado Tuhani di hita siang kita di dirita alani pasahat sudi itu Tuhani lomo ni Muhammad Tuhan nasau di tongah-tongah ni napatuluhon di sosohon Apostol Paulus songon hataridaan ni halak na posea na marsigat Tuhani ima madok maulihati mau disalutkan segala sesuatu dalam segala sesuatu mengucap syukurlah penata jalan penata dalani penata hilala di tengah-tengah ni perdalanan ni mulut tau hatani di mata madukun taha mauliatihon lah aina bagas sian natahiri natmimu sian natahiri naso taatusi dilehot Tuhan itu kita pangaramutionna padonganionna di sadok gulmit ni kita mulut taida na kembali kita di tengah-tengah ni kortibu gudang akka hasusaan na buhay mangaku gudang akka sahid na buhay mangaku kita ngayon di tengah-tengah ni pandemik kita banyak virus sa sitong nadang bulan virus corona gudang akka virus na buhay magbaik kita marsahid gudang akka sahid alay bungi sudi na terlewati di bagasan kanipasok kita. Budok masa da contoh kolom porminay ahana masa di tengah pormini ujutar pudok kita sudi dak tabo to manangaha alay manugod nay boy hitan mo di bagasan kanipasok so tabo to ahana masa di tengah pormin dahulu ni etik na adong do nanay mga kita dak tabo to alay boy do kita duo di bagasan kanipasok isi majagai kita Tuhan di mata majagai kita gak usah dijaga kita dak tabo to ahana masa di tengah-tengah ni nama mulus urungin dahulu madok mau lihat ma disan adong doha mau di tengah-tengah di perdalanan yang udah tahu adong do paru kilo adong naso marutu alay dak to si kumarutu adong do naik rugi waduh ita mengadupi marutu rugi taham lihat ido hata di mata alaniaha ala padonganion di mata ada kiahita ditinggal pun bisa luhut nama masa di tengah-tengah di kita kalau kita rumah mau lihat amangin ang nahulungan ni Tuhan Yesus Kristus si pata di tengah-tengah di mulut tao hulan siya dulu do tabereng
naso masih berbuat biru. Sugari ra adong kesempatan di kita saling memberitahukan adong bidu hasusaat, adong bidu hagaliota, adong bidu tihasta, adong bidu takta. Alai nasa utakta, nasa tergarap kita bunga digarap Yesus Kristus di hau pinarsi. Asa menua kita dapotan hanguluan saliling ini. Dan dijujur Tuhani hagaliun natabai dan dijujur dan dibilang Tuhan itu serta da alani monotaimu lamar situ tu kita tong paduk mau lihat Tuhan belgani asini roham di tonga-tonga di perdalanan ni amanginang kita perpumulan siang lumobi di usia lanjut ram-ram radu kita tersinggung murah-murah cikroha alai hatani di mata apa yang untuk kita di bagasan tikion marlas ni roha mahamtu martaniang madok mau lihat ma di salibun ai ido di halong mohon di mata Allah ingin kita selalu bersyukur madok mau lihat martangia marlasni ai marhite-hite parangi dari dama sitid dangin ni Tuhan ini kita rohana ulo madok mau lihat diot jari kita radi makubas dengan tadok aka perbulan sia terbaik be lahu makubasi so tiki poso tutu ale adong udah nawai tauda dia mai manangnya aku tangi aku sudina makubasi di tengah-tengah di uria tangi aku nang pertibio tangi aku dada olah pinoparmu alai sudi aka generasi muda tangi aku sudi itu Tuhan ada yang bisa kita lakukan amanginang angkiat sai saudut anak kursiai di tengah-tengah di perdalanan di ngudut tasigan pare dari dedui siang perdalanan tong madok mau lihat tong marlas ni tong di bagasan madok mahita mamulang hati ini mata amin bertanya kita ali Tuhan mami jalan di bata nami di idahodo hami salput na aka perpumulan siya songonina aka perpumulina naomi di idahodo Tuhan ragam aka namasa di tengah-tengah ni ulu nami ganu parsada-sada nang di tengah-tengah ni portimion di paingon hatam dohami asa tok-tok kami Tuhan marlas ni roha ala aka anak kombo dohami jalan nilihoko di hami hanguluan dilihoko di hati asin ni roha patau hami Tuhan asa marlas ni roha hami tok-tok jala mananga hami Tuhan na buadopi hami boy salbut na hukuak kami di bagasan tangiang nami Tuhan jala ngulu nami ngulu na pataridahon na martaniang ajari jala patau hami Tuhan nang makamau liatero sudi na adong di ngulu nami molo marsak hami boy hami mandok mau liate molo las peruhan nami boy hami Tuhan mar mau liate ahapi Tuhan na masa di ngulu nami naik kuida hami lo ni roham ai ido di panginuho Tuhan urupi hami Tuhan asatan lahok kami hatam na hubigi hami di partikian asiroham Tuhan pasu-pasu sudena angka pinopar ni parpumulan siya di dia bipin na sida mangula-ulaw na say pahot jala patubo hapos siya sudi Tuhan pakubasyon di tengah-tengah ni Uriam say diramo di Homa akadagdana na pusohulong Homa Tuhan na tuktong mga ramoti unang tertai tot dini zaman mau lihatin madibo Tuhan na basa ya tungadok Tuhan na marsahi siya tunga-tunga ni parpulan siya say Homa Tuhan na mandaw asa marhiras ni roha jala marhamalungan ala asido tinggal di basa mau lihatin madibo Tuhan na basa parpolong roha na suatu dosa
bagasan Yesus Kristus Tuhan, si palua si panggung kami. Amin. Marete mahita, jala kita marete hita, laos disima taimot, pasahaton piliata, buita pasahat di hari Minggu, marite situa nang mengirim na kartusi melalui rekening ni Priata. Marete mahita. Alia menamina di Panua Kijang, saya Pinarbadia Maguar, saya Rumah Rajau, saya Saud Malomoni Ruham di Panua Tongong Songona di Panua Kijang, Lihon Matu Habisa dari Hanguluan siapa, saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa nindungan nomor dosa Tuhani, na kami tugi untuk pangucunan, palua mahamisian pangaru, ay mo na punah Rajau, dot hagubuhon, rodi hasangapon saliling ni liling na. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dot tolong ni rohani di bata ama, dot parsauran itu di parbadiama, nama tungani hamu salungan. Amin. Horas madinita sude